สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวดีๆอีกแล้วนะครับกับแฟนๆของรถยนต์ Porsche ครับต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษนะครับสำหรับ Porsche ในประเทศไทยครับตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะครับมีกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ30 ปีของ Porsche ในประเทศไทยครับเขาก็มีการจัดงานพิเศษอีกครั้งหนึ่งครับเป็นการแนะนำชุดแต่งที่เรียกว่า Manthey Performance Kit ครับซึ่งต้องบอกว่าชุดแต่งอันนี้จะมีความพิเศษแตกต่างจากชุดแต่งอื่นๆยังไงนะครับไปติดตามรับชมกันครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับทางผู้บริหารของทาง Manthey Racing นะครับซึ่งต้องบอกว่าจะเป็นคนที่มาให้รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของชุดคิดเกี่ยวกับ Manthey Performance Kit ครับสวัสดีครับคุณไมเคิลครับ First welcome to Thailand and it's a pleasure to have you here. Thank you. So the question was like I think most of the people want to know about Manthey. Can you give us like briefly about Manthey Racing first? Well,As Manthey, you know, the name probably is familiar with some, at least motorsport guys, you know. Company is about 25 years old. We're located directly at the Nürburgring. We're mainly known as a racing team, but meanwhile, you know, the company has grown at least because also since 2013 we are majority owned by Porsche.So of course we took over quite a lot of projects which probably not everybody knows. You know, we take care about the GT4 Club Sport. But I just want to know why Manthey Performance Kit concentrate on like the suspension and the aero part, especially to working on the downforce. So we said we want to have the same driver, the same tire and the same power output because anything else would be easier. You just try to find a faster driver, you just increase the power, that's it. In terms of power, for us it's impossible because by increasing the power we immediately would not be able to offer the Porsche warranty, and so this was not a topic for us. And of course we're working on future cars like, you know, just the GT3 RS was presented.ผู้ชมครับตอนนี้พามาอยู่กับทางผู้บริหารนะครับต้องบอกว่าหลายครั้งนะครับที่เราพบกับคุณปีเตอร์เนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับเดี๋ยววันนี้มีเรื่องอะไรต้องไปคุยกันหน่อยครับสวัสดีครับคุณปีเตอร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผม What a special year after we celebrate 30 years for Porsche in Thailand we meet again so what a special occasion today So now we come to another I think a very big highlight of AAS this year that we launch the 911 GT3 Manthey Performance Kit, which is a new kit to improve the car's performance. So that we will be able to install this kit here locally for the first time in the whole region, in the whole of Asia. And we have done the first car finished yesterday.which we have just launched today, and I think the news will be spread very, very quickly, and I'm very confident that we will have a lot of orders and we will convert a lot of cars with this. Why it has to be Manthey Racing? Because people might think about how good is the Manthey Racing, and people might think about safety and also warranties. Well, Manthey is always been together with Porsche for many years. But recently, a few years ago, they teamed up with Porsche, and Porsche also
took 51% ownership of Manthey. Yeah, we also have good road cars who need to be converted, and you need to be driven on the road by the customers to enjoy them even more. Finally, they decided to do that and to put the race car spare parts into the street cars. And the good news is that they carry the same warranty as our new car warranty. And if you buy a GT3, you convert it to the Manthey Performance Kit. The warranty continues, and the warranty is not affected, which no other company who offers modification can offer. Only Porsche. ครับนี่นะครับคือความพิเศษของ Manthey Racing นะครับแล้วต้องบอกว่าหลังจากฉลองครบรอบ30 ปีของ Porsche ในประเทศไทยไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ายังไม่หมดครับคุณปีเตอร์บอกว่าแฟนๆ Porsche ในประเทศไทยนะครับคอยติดตามข้อมูลข่าวสารให้ดีครับยังมีเรื่องราวพิเศษอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณคุณปีเตอร์มากครับขอบคุณครับ เป็นยังไงครับได้ฟังทั้งคุณปีเตอร์และคุณไมเคิลนะครับพูดไปแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะครับสิ่งที่คุณจะได้ก็คือเรื่องของชิ้นส่วนที่ถูกต้องได้สมรรถนะที่แน่นอนครับแล้วก็มีเรื่องของการรับประกันเรื่องวารันตีคู่ไปกับตัวรถด้วยนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับมีให้ติดตามกันเป็นประจำครับโอกาสหน้าจะเป็นเรื่องอะไรไปที่ไหนไว้คอยติดตามรับชมกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับMazda Sale ประเทศไทยจัดงานเปิดตัว New Mazda 2 ใจกลางสยามสแควร์พร้อมแนวคิด Express Your Identity เลือกต่างในแบบเรากับ 2 ดีไซน์ใหม่ New Mazda 2 Sport Design กับสีใหม่ Aero Grey และ New Mazda 2 New Wave Design สีใหม่ล่าสุด Airstream Blue วางราคาจำหน่ายเท่าเดิมเริ่มต้นเพียง 599,000 บาทและยังมีรุ่นพิเศษอีก2รุ่นกับ Lucky Drive ที่เพิ่มความแตกต่างโดดเด่นกับดีไซน์ภายนอกและ Crab Pop ที่เพิ่มความสปอร์ตสุดคูลบ่งบอกความเป็นตัวตนในแบบที่ไม่ซ้ำใครกับเครื่องยนต์ Sky Active Clean Diesel และ Sky Active Benzene สำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมทำการทดลองขับและจองพร้อมซื้อได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Mazda ทั่วประเทศครับ